Howdy un schee, dass du widder do seißt zur letzten Folge vun Banished. Mir schauen jetzt mol, was mer noch bauen kennten, weil das grad wurscht is. Was mer net, das haben mer schon, den haben mer noch net gebaut diesmal, gell? Dann hauen mer den einfach aa noch irgendwo do her. Machen mer einfach mol do einen hie. Was haben mer noch net gebaut? Das haben mer gebaut, das haben mer gebaut, das haben mer gebaut. Den haben mer, glaub ich, diesmal aa noch net gebaut. Den hauen mer aa noch her. Dann. Das haben mer, das haben mer, das haben mer. Das haben mer, das haben mer, das haben mer. Das haben mer, das haben mer, das haben mer, das haben mer. Den haben mer aa noch net gebaut. Dass mer alles emol gesehen haben. Tät ich mol sagen, oder? So. Die einfach mol alle do. Außer Essen brauchen mer nimmer. Essen is unwichtig für uns. Auf vier, die dun mer drauflassen. So. Jetzt komm. Was können mer nu bauen? Was is das? Notunterkunft braucht mer net. Haben mer schon gesehen, haben mer aa schon gesehen. Haben mer schon. Haben mer, glaub ich, alles, wie mer das gebaut haben. Was is do? Do war doch aa noch. Hey, den hab ich do hergesetzt. Ah, jetzt. Jetzt zeigt sich's mer an. Haben zwar vier Leit drauf, aber wieso is do nur was auf zwei? Was is denn do los, hey? Hä? Das verstehe ich. Jetzt eh wurscht. Was is denn do schon widder los? Ach, der Viehhirte is. Do is ein Viehhirte einfach gemacht worden. Das wollt ich gar net. Ja, komm, helfst halt denen. 29 Leit und keiner macht keinen Bock, irgendwas zum tun, oder was? Komm schon. Baut halt mol irgendwas. Was baut denn das überhaupt? Ich, nur das, wahrscheinlich die bauen. Die müssen was tun. Ah, mir haben ja keinen Stor, deswegen. Ja, dann dun mer halt Stor bauen. Stor, wo is Stor? Haben mer doch noch irgendwo richtig viel Stor gehabt irgendwann. Ah, do. Dann macht's das mol. Haben mer 30 Leit, die wo das machen können. Geht schon. Hopp, hopp, hopp. So. Ja, mol ein bissel Speed geben do. Was anderes braucht mer net. Speed is das Beste auf der Welt. So, komm schon. Was is do? Ah ja, der Scheiß. Aha. Einwohner. Aha. Ach, Bekleidung haben mer auf null gehabt. Ah ja, stimmt. Nahrung. Ja, das is, do haben mer einmal viel gehabt und dann widder wenig. Holz haben mer jetzt eigentlich immer ziemlich viel gehabt, weil mer einfach übelst gut waren. Eisen war aa widder gut jetzt halt. Brennholz is die ganze Zeit auf und ab gegangen. Kohle geht jetzt aa auf, langsam. Werkzeug geht aa. Kräuter is jetzt auf einmal irgendwo grad unten. Weiß net warum. Bekleidung haben mer jetzt aa widder übelst. Und Bier haben mer noch gar net gehabt. Bier. Das haben mer, glaub ich, eh irgendwo do, oder? Do, den mache mer aa rein. So. Ich weiß zwar net, wie das Zeig do reikommt. Ah, halt das. Das war die falsche Seite. Der, ich weiß net, was der braucht. Ah, Apfel. Ah, okay. So macht er das also. Ah, Weizen, ja, do schau hie. Weizenbier. Sag ich ja. Apfel. Na, mache mer einfach mal, was hammer dann do? 300 mal 2. Mache mer einfach mal 600. 600. Dann mache mer 300 mache. Handeln, wegschicke. Fertig. Nemme mer do, den mer Apfel eistellen. Apfel. Und ich kann Scheiß, mir hammer Äpfel. Weißt du genauso gut wie ich, wenn mer die grad gekauft hammer. So. Haben die ernsthaft jetzt die Äpfel weggefressen, oder was? Der is so dumm. Ich kauf extra Äpfel fürs Bier und der andere nimmt sie gleich mit. Also manche Leute sind so dumm. Also manche Leute. Ah, mir kann's ja wurscht sei. So. So, ihr habt jetzt alle frei. Mache mer jetzt so. Okay, so geht's net. Überall 0 hammer mir. 0. 0. Hoho, 0. 0, 0, 0, 0, 0. No, komm schon, geh oba. Oisi dä mer oba. Dä mer oisi oba. Na, jetzt hammer nur zwo. Jetzt hammer 125, 128 Leit zum Einteilen. Is mir ziemlich wurscht grad. Mir hammer kein Essen mehr. Langsam müsst das e bissel schwierig werden. Nemme mer mal 60 Leit eini. Is ja wurscht, oder? Ah, ich kann maximal 60 rein da. Interessant. Da hammer 60, wie viel kenne mer da rein da? Oder kenne mer aa vier mache? Nemme mer e bissel umgehn. Den mer da noch mache. Wie viel hammer jetzt? 48. Dann mache mer doch Kartoffeln. Alter, hi. Hammer gar net so knapp vorbeikomme. Sin ja schon e paar Leit gestorben, is ja net so schlimm, gell? Ach, egal. Passiert halt mal, gell, tät ich mal sagen. Ah, so viel Leit müssen mer mal aufs Feld, oder? Dann arbeiten vier Leit auf'm Feld. Ganz schön interessant, wie schnell die da dann werden. Ich versteh jetzt net, wieso da hinten nix wächst jetzt. Ah, der Händler is da. Der is mir grad wichtiger. Ah, okay, brauch ich net. Schafe, weg damit. Hey, irgendwie sterben uns die Kinder weg. Ich weiß net warum. Ah, jetzt stirben uns die ganzen Bauern. Des kann ja gar net sei. So viel Gräber hammer mir doch gar net. Scheiße. Jetzt stirben uns die ganzen Leit. Jetzt stirben uns vor allem die ganze Zeit die Bauern, weil mir sonst nix anderes haben. Is schon scheiße, gell, wenn ma bloß nur irgendwie Bauern hat. Tja, gell. Dann ma des do mal ernten und des do mal ernten. Ernten, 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 ernten. Schauen wir mal, wie viel Leit das überleben, wenn wir jetzt ernten. Ich denk mal net viel. Weil se fast nix zusammenkriegen an Essen. Jetzt hammer nämlich gleich kee mehr. Hey, 39 han's noch. Brutal. Ich denk, dass die so lang überleben. Die haben sogar noch ziemlich viel zum Abernten, hey. Ach, do hammer aa kee mehr. Ah, mei. Wieso do eigentlich Holz rumliegt, das versteh ich sowieso net. Aber wie viel hammer noch? 37, hey. Doch noch so viel. Unglaublich, ey. Dafür is jetzt endlich mal das Essen hin do, ey. Gibt's ja net. Ach, mir müssen mal vielleicht mal do so 2000. Was hammer denn viel? Ja, dann mal Kartoffeln und Mais, halt einfach mal 1000 einer, oder? 1000 und Kartoffeln. Braucht ma aa 1000 do drin. Ja, do mir e paar Leit weg do. Händler. Genau. Das is mal do einekommen, gell. Ja, Kartoffeln werden ma nimmer ganz zusammenkriegen, aber Mais, das müsst halt schon langen eigentlich. Obwohl ma durch das, dass ma jetzt bloß noch, ja, braucht ma 1400 Mais. 1400 braucht ma dann. Ah ja, jetzt, so viel hammer gar nimmer. Scheiße, gell? Jetzt hammer wieder kee Essen mehr, das gibt's ja net. Dass mir nie Essen haben. Kann doch gar net sei. Unglaublich, oder? Kleidung muss jetzt aa langsam mal ausgehen. Tja, is ganz lustig, die gehen eigentlich bloß noch zu die Gräber hin, was anderes dun die gar nimmer. Die haben nix anderes mehr zum tun. Oh, ein Händler hat unseren Handelsposten erreicht. Ah, Apfel. Kann ma Bier brauen, aber na. Bitte. Schauen ma mal do, hey. Was is denn do los, hey? Oh, jetzt frieren's. Schau dir das an. Oh, das Brennholz. Oh, Brennholzvorräte sind fast aufgebraucht. Dann hammer jetzt nix mehr, gell? Natürlich scheiße. Was macht ma do jetzt? Das is schon echt kacke irgendwie grad. Schauen ma mal. Oh, Kühe hammer aa kee mehr. Kann ma eigentlich mal do Priester machen. Do kenne jetzt wenigstens in de Kirch geh. Was kenne mer denn do noch wegnemme irgendwie? Was hammer denn überhaupt? Mir ham bloß noch Leder un Wolle, gell? Leder, dann hämmer halt do die 250 Leder eini. Un Wolle, do hämmer aa die 66 eini. Do hämmer an Händler hinzufügen. Der holt des scho. Ah ja, Holz misse mer aa noch. Holz, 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 Holz. Was hammer Holz? 583. Kenne mer Stoaner, kenne mer noch einer do. Eisen, was hammer? Eisen 134, okay. Kräuter hammer a bissel was. 65. Stein, wo is Stein? Do is Stein. Mache mer aa des raus. Ah, den hammer Händler. Alle sechs eini. Un dann müsst des eigentlich relativ schnell aa sei, des Zeig. Dät ich jetzt mol sage. Jetzt hammer 72 Wolle. Do würd ich gern wisse, woher mer des ham. Wenn mer koi Viehhirten ham. Do kenne mer Wolle, kenne mer dann erhöhe auf 8, wollt eigentlich bloß auf 78 gehn, aber okay. Ja, mei, ma kann ja nix mache, gell, wenn's Essen ausgeht, geht halt des Essen aus. Dät mer halt do mol die Arbeit niederlegen, oder? Ja, ich brauch ma koi Essen. Ich weiß gar net, was des habt soll. Net immer abholzen. Abholzen. Arbeit aufhören. Arbeit aufhören. Ja, genau, so macht ma des. Ah, den mache mer wieder so a bissel um do. Es is schon irgendwie. Hammer jetzt wirklich. Hä? Ach, mir ham bloß 70 herinnen. Wie kann denn des so? Kräuter. Was holen denn die die ganze Zeit? Das Eisen hammer se noch geholt. Ah. Holz kenne mer aa wieder erhöhe do. Ja, jetzt geht's halt langsam Berg runter, gell, dät ich mol sage. Wenn ma halt alles im Handelsposten hat, is halt scheiße, gell. Wie schaut's eigentlich do aus? Was hammer do so? Ah, nix mehr, okay. Ich denk, vielleicht ham se noch irgendwas do drinnen, aber schaut net so gut aus irgendwie. Ja, ich weiß net, was ich do tun soll. Mit den 22 Leit, ich hab keine Ahnung, ich versteh des Spiel eigentlich gar net. Ja, gut, dass mer do für 70 Jahr oder so Häuser gebaut ham, aber is ja wurscht. Ja, des braucht ma alles nimmer. Des is alles ja Kaas do. Des is alles ja Kaas. Kann ma eigentlich mol so, oder do eigentlich noch Leit? Ich glaub net, gell. Ja, mol so mache. Aber ich wart mol. Mache mer einfach mol so, oder? Die ham eh grad nix zum tun. Dät ich jetzt mol so behaupten, nemme mer des do weg. Die Häuser kemmen weg. Die do dort. Un do aa noch. Ja, den mache mer jetzt einfach mol weg, weil den braucht mer eh net, oder? So. Ah ja, 20 Job, okay, passt. Ah ja, des kann ma ja abreißen, des braucht ma aa nimmer. Ja, natürlich scheiße jetzt. Jetzt verlieren mer unsere ganzen Leit. Die könnt mer ja ach noch. Hab ich schon ganz vergessen. So. Ah, schaut gut aus, oder? Schaut, oh ja. Hab ich mer schon ganz schön viel Stoa eigentlich für das, oder? Bloß Ding, Feuerholz haben mer ach extrem viel auf einmal. Eigentlich interessant, gell? Für das haben mer schon auf Geschwindigkeit volle Kanne gelaufen. Oh, Entschuldigung, das tut mir jetzt leid. Entschuldigung, Entschuldigung, das wollt ich net. Oh, oh, da bin ich voll dagegen gerennt. Ah, ich brauch ich leider nimmer, tut mir leid. Ja, jetzt haben mer sieben Leit noch. Ich versteh zwar net, wie sechs Haus sei können. Ach, en Priester haben mer ach noch gehabt. Ah ja, is natürlich scheiße, gell? Tja, nix. Jetzt hätt mer ja Arbeit da, hey. Jetzt endlich mal die Häuser auseinanderbauen. Das gibt's ja net, hey. Die hat einfach ihre Arbeit net, gell? Unglaublich. Das is denen scheißegal. Das is endlich mal die Arbeit, bitte. Ha. Ja, du wenigstens was, schau dir das an. Der reißt wenigstens den Scheiß da ab. Jetzt komm. Ja. Ah ja, jetzt haben mer 0 0 0. Ja gut, gell, jetzt is unser Stadt is jetzt halt down. Mir haben jetzt halt alles versucht, dass mer die Leit halt wieder hinkriegen, aber is halt nix gegangen, gell. Is halt scheiße so, gell. Tja. Vielleicht wird's beim nächsten Mal besser, aber egal. So, kleiner Spaß am Rande. Das war natürlich net Absicht, aber weiß ja jeder. Also ich hoff, dass mer uns wieder bei Banished zweite Staffel dann sehen. Vielleicht schauen mer dann da wieder eina. Und dann können mer weiter gucken, was da so geht. Da wird wahrscheinlich nix mehr gehen, aber im zuvorigen Save, da schau ich das an. Schafe, Freiheit für die Schafe. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Und ansonsten sehen mer uns bei was anderem. Also, Arrivederci.